Lünüm yo dalakhi nangrü keoniorü müyamrübo nüsa alala kilim isa khümkhitbuh Jisu Khrista amüyo salüm khiungshihchoh. Tüsho isa betsührü de nüsa alala kilim asühpü Metümnyo yo salüm mahchoh. Isa jipürünü leangkhi darükhi ha isa Yimchungrü Metümnyo leangkhi ki kim khülang ah. Dalalashe alomi kuhi kam mütsükam amütsük kim khülang ha COVID arüm dukso de isanü khülangnü khülang müshorachihbuk de tüsho kheam ching lang rido ahibe binde alakhi kim khülang ah. Küpü kirok isanü nangrü keoniorü müyamrübo isanü jiyoka jim kibachihde yung alalashe program ato thsakambah khün thsüde tsüntsü ahoride hadürü kim ju mulong ching akhide thsünüde lungede lüm alalashe alümkhi lang kamabahchoh tüsho rhangdung thsüde lalasho Metümnyo ha ju alün alabah jumonü isa alalanü akhuhde rhangdung ju miki alupü müranganü thiyam ching binbah le betsührü bolungnü isanü tamkhüntamnüde aopheak lang isa labe khiung atsüde celebrate thsüpü isanü junangde aching abuh isanü rukhüh mümu khungkhungshe isa ching nangrü keoniorü müyamrü ahihkhühnü arübonü arü video hode aching Metümnyo salüm mahkhi lah jumonü isanü arü video kheahchoki isanü rukhüh binkhi nangde isanü ha ju Metümnyo a celebrate thsükhi ching müngühmühi ato zopü isanü de ha ju akhuhde tamkhünshihchoh. Hello, this is Toshi Yimchunger. Nüsa alala kilim biang Metümnyo salüm mahchoh. Tüsho püpü kimrok isa rukhüh mukhung a ha ju Metümnyo leangkhi mulukho alalashe nüsa nihbe betsührü lung binang tüsho kheaküshe tamkhüntamnüde isanü ha ju Metümnyo leangkhi lupü thsünü thsüde tüsho rukhüh müngühmühi thsünü thsüde isa la alalanü tamkhüntamnüde leanganü makshe. Hi, I warmly wishing you all a very happy Metümnyo to all my friends and family. God bless you all. Thank you. Hey! Yimchungrübo, Saramati chingnü khumungshi khiungde, Shamator chingnü shoba khiungde, nüsa alala kilim biang YBBA Mission Center chingnü Metümnyo salüm mükheahshihchoh. Isa ha thünio mungde lachoki, asühde rangkiamde mungde chingnü mungpüsang, thikama püpü ki nangde rangkiamde mümungkuk de isa lalashe yukhüm tümüpürü la, yakzan tümüpürü la, isanü tükde miyu anide, yakzan mülakshakde, arhunga mülade, müngühmühi thsüde mungpüsang. Isa shijim thsükhi, isa thünio nyokhi ching, Atungpuh Jisu Khrista mümide, müngühmühi thsüde mungangde dükhi, Metümnyo salüm nüsa alala kilim biang mükheahshihchoh. Makshe. Hi everyone, happy Metümnyo festival to you all. We hope and pray that we'll enjoy the day which is coming ahead of us. Hi everyone, happy Metümnyo festivals to all my Yimchungrü brothers and sisters. May God bless you all. Thank you. Hey, Yimchungbe, Yimchungbuh. Haki kam. Isa 2020 ha thünio rangkiamde münyokhi kim labah de lalashe, isa nihbe yambuk, nihbe dangpung, nihbe küching binlanü ju chingnü ha ju 2020 kam Metümnyo she asühde nyuangde tüsho rangkiamde nyuangde dükhi, ha ju Langkung kiulongpung amüthang lo chingnü, atükhün lo chingnü, nüsa alalabo kilim Metümnyo salüm de tüsho Metümnyo thsüde mungang dükhi yiyoka mükheahshihchoh. Makshe. On this blessed occasions of Metümnyo Yimchunger Festival, wishing you and your family joy, happiness, love, peace and prosperity. A very happy Metümnyo to all the Yimchunger brothers and sisters. Happy Metümnyo to all my dear Yimchunger brothers and sisters. May God bless you. Thank you. Happy Metümnyo to all my Yimchunger brothers and sisters. Happy Metümnyo festival to all my Yimchunger brothers and sisters. Thank you. Hi, amuzho keoniorübo, Yimkhiung Yimkhiung a tüsho nüsa alala kilim asühpü Metümnyo salüm, I kilimnü tüsho Yimkhiung TV family members kilimnü khiungshihchoh. Ha ju kim alomi kuhi anangde lakhinü isa khülangnü khülang nangrü keoniorü shorshihbah anyo jide asühde mümungkuk. Tüshe ju kheaknü atobe atsüdakbe isanü ha kim ching rhimokuk lah dükhi inü kinlah. Ha kim ching isa alala amuzho yihnüpü lakhi kim, khülangnü khülang arung yihnüpü lakhi kim ah. Jumonü limshu ching hanangde bolung ki lalashe, nangrü keoniorü kilim amuzho huachihang, tüsho khülangnü khülang arung ju isanü huachihpü yihnüpü lah. Isa thsungkheaknü ha ju Metümnyo ki amü isa yo festival a mungtsü ambarkhi, khülangnü khülang yakbah jajihkhi, alü amuzho huachihkhi, Thrünpuh kilim alü chingkihkhi festival khülang kamshahnü de, de ki nüsa alala kilim mükheahshihchoh. Nüsa tsahbung alala ching tamkhüntamnü de, tüsho khide adenü de atsahshihpü mükheahshihchoh. Makshe. Isa alala kilim Metümnyo salam jihchoh. Hi everyone. Happy Metümnyo Festival to all my Yimchungrü brothers and sisters. Hope we'll all enjoy our Metümnyo Festival. Thank you. May God bless you all. Asühbe Metümnyo 2020. Hakam Metümnyo ju isa ju wungto chingnü celebrate müsü, salashe thiyam chingnü celebrate thsübah. Küju COVID-19 isa kilim bang thiyam ching binshitonü khide asühbe khülang. Aju isa Yimchungrü mihtsürü thsungkheaknü COVID-19 yiptobah le isa thiyam chingnü family members bo kheak Metümnyo festival celebrate thsükhi ju chance atsü khülang a. Küjunü amüyo khülang kamchoh. Tsümüshang wungshang wungto chingnü celebrate thsükhi ju tümü alala, salashe thiyam ching family members kilim bang gather thsübah, jim khülang phuru khülang lang shi atsü ki ju lang ju amüyo Metümnyo festival a. Jumonü hakam ching isa Yimchungrü tsührübo küdükhüh lanü isa thiyam chingnü celebrate thsanü. Photo mühang, nangrü müyamrü kilim bang pictures mühang, jushe celebrate o wish thsang. Salashe thiyam chingnü atungto süsü isa khülang ki thiyam ching kheahlobah le, thiyam ching retrospect thsülobah le, isa yo family khülang ki kheahbah le, amüyo khülang to shian. Juju thsüsho lang isa thiyam ching amüyo lasho lang isa mihtsürübo kheak, o isa nangrü müyamrü kheak, isa kiurü tsührübo kheak amüyo labah. Jumonü 2019 Metümnyo festival ju isa thiyam chingnü celebrate thsanü. Yimchungrü tsührübo küdükhüh la yo message chungchichoh. Nüsanü ha ju Metümnyo festival 2020 ju thiyam chingnü celebrate thsang, thsale, ha ju 2020 festival junü amüyo ato kamshihang. Thiyam ching la yungde kiulong ching, kiulong ching la yungde hingrü kiulong ching, hingrü kiulong ching la yungde isa Yimchungrü alala ching isa amüyo khülang kamshihang. Küju amüyo ju thiyam ching tanki ju isanü khikam celebrate thsübah le. Ha ju Metümnyo 2020 ju amüyo, a year of love for Yimchungrü community. Ha ju thsanü. Nüsa alala kilim mutuklode thalachoh. Happy Metümnyo Festival 2020. Makshe. Hi, nüsa alala asühbe Metümnyo Festival salüm mükheahshihchoh. Nüsa alala Thrünpuhnü müngühshang. The greatness of culture can be found in its festival. I wish you all a very happy Metümnyo Festival. Sending you my cherished greetings and warmest wishes to all my Yimchungrü friends. Happy Metümnyo Festival to all my brothers and sisters. Thank you. Nüsa alala asühbe Metümnyo, ha Metümnyo leangkhi khiode, Thrünpuhnü nüsa alala müngühshang. To all my Yimchungrü brothers and sisters, let's celebrate this festival with peace, joy, and love. Happy Metümnyo Festival to all my Yimchungrü brothers and sisters. May God bless you all. Thank you. Many, many thanks to each and every one of you who have contributed your video clips about the festive greetings. I'm looking forward for your cooperation even in the days to come. And may this Metümnyo be a celebration of love, celebration of friendship, celebration of coming more closer to God, celebration of brotherhood. May this celebration bring forth more joy, love, peace, and prosperity to all the Yimchungers. Let us remember one another in our prayer, and let us pray for those people who are going through hard time in this difficult time of the year, and let us also pray for the well-being of those who are not keeping well. Ha 2020 Metümnyo thünio leangkhi khiode isa Yimchungrü mihbüm aban tüsho thiyambuk yambuk alala ching müngühmühi, latsü layung, wücha bucha, rhangdung kutsüp, Thrünpuh amüyo tüsho müngühmühi ato lashang. Nüsa alala asühbe Metümnyo.